Заводитам выпуск Воркуталӧн Заполярнӧй шахтаын неминучасянь. Валӧн письтӧм вӧсна пӧгибнитіс ӧти изшом перйысь, нӧшта ӧти доймаліс. Ускӧттьӧыс лоис водз асыв, та дырйи сэні уджаліс куим морт. На место незамедлительно выехали подразделения Воркутинского взвода военизированной горноспасательной части. Сэтчӧ воисны мездысьяслӧн отряд да тэрыб отсӧг сетан бригада. Шахтаысь петкӧдісны кык мортӧс. Ӧтарыс абу доймалӧма, мӧдарсӧ нуисны больничаӧ. Аддзисны и пӧгибнитӧм изшом перйысьӧс. Воркутаса прокуратура котыртіс та серти туясьӧм. Та дырйи видзӧдласны, кыдзи «Воркутауголь» котыртіс шахтаын уджсӧ. Сы кості регионса Следственнӧй комитет паніс уголовнӧй делӧ. По данному факту следственными органами Следственного комитета Российской Федерации по Республике Коми возбуждено уголовное дело по признакам Неминуча серти регионса Следственнӧй комитет паніс уголовнӧй делӧ. Та дырйи следовательяс видласны тӧдмавны, мыйла тадзи артмис да торкаліс овмӧс оланпас. Республикаса юралысь юкӧ шогсӧ пӧгибнитӧм мужичӧйлӧн рӧдвужыскӧд. Семьяыслы регион кутас отсасьны быд боксянь, пасйис Владимир Уйба. Тайӧ абу нин медводдза неминуча, мый лоис Заполярнӧй шахтаын. 2006-ӧд воын пӧгибнитіс кык морт, квайт во мысти нӧшта ӧти. Заполярнӧй шахта восьтісны кольӧм нэмся 49-ӧд воын. Сэні видлалісны изшом перъян выль оборудование да технология. Джудждаыс шахталӧн матӧ 855 метра. Ставнас сэтысь позяс перйыны 22 миллион тонна изшом. Ми юкам шогсӧ пӧгибнитӧм шахтёрлӧн семьяыскӧд. Зэв жаль, мый Воркутаын артмис татшӧм неминуча. Та йылысь висьталіс Ненеч кытшлӧн губернатор Юрий Бездудный. Регион дась отсасьны Коми Республикалы.